Ele maggalung, tangasso maggalung, wenni maggalung. Inilah kena cele-celengi masiji e. Wettu serrangi tappa talinga, "Wih, Puang, paccoba aga iye?" Wedding jaji tania paccoba. Aga pale'na? Paccallang. Apa de metto nangka waje jokka mangolo ko masiji. Ako maggalung mega ladde jancinna, aku duppai matu iye. Ya, uduppai mi matu 100 karung e gabaku e. Iye. Wassumbangi 10 karung ko masiji e. Sisenna purai mattimba gabang. Iya, makanja reke-rekena. Wije makkuliah melo iwaja. Engka to pura pale cicilang oto e. Iya. Engka simma'na melo melli bedda. Melo toi melli jibba sissessa. Iya. Makanja rekenna icappu. Dena gaga nasorosi. Dena gaga napake massidekka. Ya, hati-hati ki. Apa iya tu lino, pede isappai, pede madekkaki, pede tainungi tu lino, pede madekkaki. Pada lebbai ko narekko minukki wae tasi, dena passau dekkata. Sining tomatoa malebbikki yang kere maseri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sege egana siaji selletta, mungkin salah satu jamaah kita, ya, tidak bisa lagi menghirup udara seperti yang kita hirup sekarang. Nasaba magi nafutoto'ni, cappu'ni ajjalenna onna wennie, yaregga tadi menjelang subuh. Niki Fuang Allah Ta'ala nafitte mofiki untuk tuo ri lebo'na iya tanae. Maka perlu kita menjaga apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan itu. Fekkogini carana jagai, ipakkasse'i atangetta lao ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatonaro passabarenna ri lalenna iye kesempatan malebbi'e, ufuminasai rampiakki pasengi engkae noki anre gurutta Imam An-Nawawi dalam kitabnya Nasaihul Ibad. Engka eppa tanranna teppe'e, ada empat tanda keimanan. Ya. Kalau kita berada dalam salah satu itu, berarti kita termasuk orang yang beriman. Dalam kitab itu ditulis, "Inna sya'airal iman arba'atun." Na iya tanranna teppe'e arba'atun, eppa. Aga iyaro? At-taqwa wal haya wasyukru was-sabru. Tanda yang pertama, makkedai anre gurutta, at-taqwa, yaitu takwa. Sebenarna narekko melo isederhanakan iye bahasae, iye mabiasa rengkalinga, aga riaseng takwa, iyanaritu tau. Tapi sebenarnya lebbi makanjai narekko de naripabbettuangngi, nasaba iyaro bahasa de kadangkala tidak bisa mewakili. Maka perlu diterjemahkan saja seperti itu. Apa mega tu bahasa Arab siladdekki terjemahkangi ko bahasata idi. Tega padanna? Iya, rokok. Itu kan ruku bahasa Arab. Ya, degaga tu. Tidak ada yang bisa mewakili. I'tidal, degaga. Maka sebaiknya kalau bahasa itu tidak perlu diterjemahkan, maka jangan perlu diterjemahkan. Salah satu di antaranya adalah takwa. Ako makkadaki aga yaseng takwa, takwa. Tapi perlu kita memahami, kapankah salah seorang mampu menduduki derajat takwa ini? Makkedai anre gurutta pertama, iyasekki takwa kalau kita taat kepada Allah dengan ikhlas. Ya. Matturuki lao ri Puang Allah Ta'ala, na karena ikhlas, maka itu kita disebut orang yang bertakwa. De to mannoko-noko. Ya. Yengkalingangi masiji bang, alhamdulillah, tamasi wettu sempajangnge. Berarti melo sika siruntu Puang Allah Ta'ala. Ko mannoko-noki, weh, loro si. Apa napura jamangnge? Ih, asara si, mangaribi si. Awi, lo mopi seddi matinro, subuh si. Berarti masih ada keganjalan yang kita simpan dalam tubuh. Engka mopa koro lawa-lawai atitta yang menghalangi, ya, ketaatan kita itu sempurna kepada Allah. Engka mopi ero. Makanya anre gurutta mengatakan, level pertama yang harus kita lewati adalah taat dengan ikhlas. De' to mannoko-noko, de' to massesse kale, bahkan senang ketika waktu ibadah itu tiba, mario rennu pappaneddinna narekko nadapisi wettu sempajangnge. Tabe teparjangka dampeng idi tolinoe. Biasa memang takkalupaki, apalagi makkokkongnge wettu serrangngi. Iya. De' namakkada ele', de' namakkada tangasso. Wenni, bahkan lettu subuh mappattujuai. Lettu subuh makkumpa. Iya. Iya, Pak, keadaangnge tosi makkoro. Nekia kenro-kenroki monro, iyaro takwae harus engka kui laleng atitta. Akko pale de' tasempa massempajang bere jama ko masiji, de' tasempa mabbere jama ko masiji e, salat maghrib tidak sempat berjamaah di masjid, salat isya tidak sempat berjamaah di masjid. Apa ero jama-jamangnge parellu metto, anakku, narekko isalai galungnge, nakocci sibali galungnge waina. Setidaknya aja tallupai massempajang ri Puang Allah Ta'ala. Na de' je tu namarigaga iya tu massempajangki ku iri galungnge. De' marigaga massempajangki ku pitu galungnge. Bisa jadi karena ibadah yang kita lakukan di tempat kerja itu Allah menilai makkeda, "Wih, matu-tu-tu." Apa idi paggalungnge itu juga ibadah. Ya. Maggalukki itu ibadah to, Pak. Ibadah itu bukan hanya masuk ke dalam masjid sujud. De' namakkeda macceki bawa pengajian, agama kita itu luas memaknai ibadah termasuk di paggalungnge. Apa engka nengka waktu Nabitta tudang-tudangngi mappangaji, maccarama Nabitta. Neke Nabitta ko maccarama, sipulungngi sibawa sahabat e, na kebetulan engka tau, ya, mappolo-polo koro, tette bingkung. Makkeda sabai, dacco-dacco na labo iye de' namacce mangaji, de' namacce mengkalinga ceramah, na lebbi ro mabbingkung e. Makkeda Nabitta, "Jolo-jolo e." Bisa jadi apa yang dilakukan itu adalah mengaplikasikan apa yang dia pahami. Magi, apa idi iya tu urane engka kewajibatta menafkahi istri. Bisa jadi dia mengamalkan ayatnya Allah, jokkai maggalung, meloi panre anakna, melo panre bene, itu juga ibadah. Itu mengaplikasikan ayatnya Allah. Itu mengaplikasikan hadisnya Rasulullah. Makkeda engka tanggung jawab yang punnai idi oroane. Makanya dipaggalungi ibadah juga itu. Naikia narekko narapi'ni wettunna makanja'ni tuona ase, weddinni risale-sale, tama-tamani masijie, apa aja na tuli monro tuttu galungnge mallempong pada tedongnge. Iya. De' to engka ele maggalung, tangasso maggalung, wenni maggalung. Ini naga nacelle-cellengi masijie. Wettu serrangngi tappa talinga, "Wih, Puang, paccoba aga iye?" Wedding jaji tania paccoba. Aga bale'na? Paccallang. Apa de' metto nangka moje jokka mangolo ko masijie. Ako maggalung mega ladde jancinna, ako duppai matu iye. Ya, uduppai matu 100 karung iye gabaku e. Iye. Wassumbangi 10 karung ko masijie. Sisenna purai mattimba gambang. Iya, makanja reke-rekenna. Wije makkuliah melo iwaja. Engka to paro pale cicilang otoe. Iya, engka simma'na melo melli bedda. Melo to melli jibba sissessa. Iya. Makanja rekenna icappu. De'na gaga nasorosi, de'na gaga napake massidekka. Ya, hati-hati. Apa iya tu lino, pede isappai, pede madekkaki, pede tainungi tu lino, pede madekkaki. Pada lebbai ko narekko minukki wae tasi, de'na passau dekkata. De'na passau dekkata. Semakin kita kejar, semakin jauh. Pede talellungi, pede mabela itu iyaro lino. Iya. Tapi akku akhirat mo talellung, maka hati kita selalu tenang. Iya. Tapi de' to matu nakkeda agamata aja talellungi lino. Apa tabbali tosi tu engka tau, ya, de'na nabbokoreng lino. Artinya apa? Dia tidak mau lagi melakukan upaya yang berkaitan dengan dunia. Padahal agamata de' nattiangi, bisa jadi dengan cara itu memfasilitasi kita dekat dengan Allah. Iya. Makkedai, "Maja majjama, usarahkan manenni je anakku ya ke Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pappanrei." Caritana Puang Allah Ta'ala melo panre de gaga mujama. Pikku caritana melo nalalengi dalle ko de gaga tajama. Itu ke pemahaman yang keliru. Ya, iyapa tu nengka narekko, iyapa tu nawerekki Puang Allah Ta'ala dalle narekko engka nallalengi. Kita buka salurannya, salah satu di antaranya maggalukki. Apa ko engka itaro, engka itajeng. Ya, ako de gaga tataro, de gaga tatajeng, ini prinsip dasar. Ya. Nah, hanya saja agama mengingatkan, iro agamata naparengngerangki makkeda, aja kammaka passaleng linoe, taurusu matteru, tallupe passaleng akhira'e. Kemudian, makkedai anre gurutta, salah satu tanda juga orang yang taat, yaregga takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Patuwai sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi sekarang masih momentum Rabiul Awal, masih momentum Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, makanjaki mappitte-pitte sunnah aga makanja rifatuo supaya naddekengekki Nabitta to engka poji ri alena. Apa nigi-nigi tau poji Nabitta, maka nanti bersama Rasulullah di surga. Aga jaminanna Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi tau patuoi sunnahku, ya, berarti iyatu tau patuoi sunnahku, napojika, na nigi-nigi tau pojika, kana ma'i fil jannah, sibawaka matu iyatu tauwe ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nakia farellu rifaham makkeda, akko mabbicara sunnahki, makkeda anre gurutta Profesor Quraish Shihab, setidaknya ada tiga hal yang perlu kita pahami. Ya, ko mabbicara sunnahki, apa yang dimaksud dengan sunnah? Makkeda anre gurutta, sunnah yang pertama, iyanaritu al-hadis. Sunnah yang pertama adalah hadis. Aga riaseng haddese, ma udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin wa fi'lin wa taqririn aw wasfin. Aga riaseng haddese, sininna sewwa-sewwae engka ripasanre ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min qaulin, dari ucapannya, fi'lin, dari perbuatannya, taqririn, dari persetujuannya, yarega ketetapanna Nabitta, aw wasfi, yarega sifat-sifatna Nabitta. Ya. Itu yang dimaksud dengan sunnah. Kemudian yang kedua, iyaro riasengnge sunnah, makkeda anre gurutta, ma hiya sunnah, as-sunnah hiya al-hukmu. Iyaro riasengnge sunnah, iyanaritu hukum. Berarti mabiasa mua ripahangngi. Akko makkedaki sunnah, ijamai lolongekki appalang, de' tajamai tidak berdosa. Kebalikan daripada makruh. Dikerjakan tidak berdosa, ditinggalkan dapat pahala. Banyak kawan-kawannya, agi iyaro wajib, haram, itosi ko wajib tajamai lolongekki appalang, de' tajamai lolongekki dosa. Ko haram, ya, tajamai lolongekki dosa, de' tajamai lolongekki appalang. As-sunnah, ya, sunnah dengan bermakna hukum. Ya. Berarti nanti kita bisa tarik kesimpulan, tidak semua sunnah itu berbicara masalah pahala. Tidak semua sunnah itu berbicara masalah ibadah. Bisa jadi nanti kita berbicara masalah hadis. Bisa jadi persoalan ketiga ini kita bahas. Agero, ma hiya sunnah, as-sunnah hiya hayatun Nabi. Gaya hidup Nabi, tata cara hidup Nabi, itu disebut dengan sunnah. Carana Nabitta manre, carana Nabitta minung, carana Nabitta matinro, carana Nabitta moto, carana Nabitta cemme, carana Nabitta tama laleng bola, carana Nabitta massu saliweng bola, Itulah makna sunnah yang ketiga. Makanya tidak semua nanti masuk kepada persoalan ibadah. Kega pada-padanna Nabitta akko manrewi, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam la'iqa asabi'ahu tsalatsa. Ternyata Rasulullah ketika makan menjilat ketiga jarinya. Iyaro Nabitta akko purai manre nalepai tellu karema-karema limanna. Aga kesimpulan wedding riakkatenni koe? Berarti Nabitta akko manrewi limanna napake. Kesimpulan yang kedua, berarti Nabitta akko manrewi de' napake siru, tidak pakai sendok. Apakah berdosa orang yang tidak pakai sendok? Apakah berdosa orang yang makan tidak pakai tangan? Tentu tidak berdosa. De' tomma tu namadosa. Ya. Apa de' gaga hubunganna sibawa persoalan dosae, tapi ini persoalan gaya hidup, yarega ade-ade. Nekia narekko manreki, pakeki lima, niat ihya'u sunnatin nabi, karena niat melo patue sunna'na Nabitta, karena pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita ikuti, maka inilah yang menghasilkan nanti ibadah, inilah yang menghasilkan pahala. Ya. Karena niat kecintaan kepada Nabi. Apa tanranna tauwe narekko mega pappojinna, tanranna narekko matanre pappojinna tauwe, kacue-cue tu, banyak meniru. Ya, banyak meniru. Ya. Banyak menyebut namanya. Tete narekko engka kallolo pojiwi anak darae, ya agi-agi napoji na macce toni najama. Iya. Kenro-kenro napoji lao, jokka toni. Karena ada kecintaan di situ. Makkotopo ri di urone, karena ada kecintaan kepada istri, iya napoji beneta, ipoji toni. Makkunrai makkotoro, karena kecintaan kepada suami, ipoji toni iya napoji lakketta. Inilah yang dikatakan oleh anre gurutta, sunnah yang ketiga adalah gaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa perlu iluruskan iye persoalangnge, apa mega to pasikore-korewi. Banyak yang tidak memahami, ya, perbedaan ketiga pandangan ini. Kega pada-pada nawerekki contoh. Menikah. Kan ero haddese mabiasa ringkalinga, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Menikah itu adalah sunnahku. Ya, nigi-nigi tau de namelo botting, falaisa minni, maka bukan dari golonganku. Itu yang biasa kita terjemahkan. Tapi perlu kita paham, sunnah di sini adalah gaya hidup Nabi. Ya, gaya hidup Nabi, tata cara hidup Nabi. Kenapa Nabi mencontohkan seperti itu? Karena satu-satunya cara yang diperbolehkan oleh agama untuk menyalurkan hasrat seksual dengan cara menikah. De'gaga laingnge nabukka agamata narekko meloki pallessu itu napasutta idi orone, meloki pallessu napasutta idi makkunraie, ri lainna apabbottingengnge. Selain menikah, tidak diperkenankan. Orane melo runtu nyameng, nakia dena melo botting. Melomi jokka massewa-sewa koroe. Melomi jokka mabbalanca ko hotele-hotele e. Maka ini tidak dibenarkan. Perempuan juga seperti itu. Tidak dibenarkan oleh agama. Makanya, kalau ada pertanyaan, jadi apa hukumnya menikah? Hukumnya menikah adalah mubah. Hukum dasar menikah itu adalah mubah. Boleh. Makanya itu engka tau matu wajib ri sesena ripabbotting, engka tau haram ri sesena ripabbotting. Ya. Kega padanna tau wajib ripabbotting, akko runtukki oroane makkunrai, sigandenni esso wenni, bahkan sikamara'ni, sibolani, idi tomatoe, pabbottingni, tikkenni iyatu anana'e, tikkenni tu kalloloe, tikkenni tu naddarae, apa akko de tatikkengi pede mega dosana, na engkani tu silusereng esso wennie, nacau'i to sipubene. Hak wajib di sisinya orang seperti ini dinikahkan. Apa pede tattambai dosana. Yang kedua, engka tau hara ri sesena botting. Aga ero, ko engka tau punnai lasa makalelleng, wedding jaji nafalelei lakkenna, wedding jaji nafalelei benena, bisa jadi menularkan penyakit yang berbahaya, Salah satu di antaranya, mohon maaf, HIV AIDS, HIV AIDS misalnya. Ya. Akko iyaro nabahayakangngi tauwe, maka tentu tidak boleh. Yarega tennia si passaleng kesehatan. Ya, tapi ateke'na si, niatna si masalah. Kega pada-padanna, akko engka kallolo sappai abbeneng, iyami nasappa nene-nene 80 taung, ya, nakia mega waramparanna. Magi nene-nene nasappa muni maccua, apa mallu waramparangngi. Iyamiro bawang nafikkiriki makkada, siwennimi matu ugeso, mateni bajanna. Ya. Berarti pemikiran yang seperti ini tidak dibenarkan. Harang ri sesena to makkungnge ripabbotting, apa ateke'na masalah. Ya. Jadi, pakasegei pemeng, "An-nikahu sunnati," menikah adalah sunnahku. Ya, ini adalah gaya hidup Nabi. Ya, salah satu, satu-satunya cara yang dibenarkan oleh agama untuk menyalurkan hasrat seksual, iyanaritu dengan menikah. Bottipi najaji. Aja dirahmati Allah, engka to contoh lain. Ada contoh lain juga terkait dengan sunnah yang disalahpahami. Misalnya soal jenggot. Ya, engka betul jenggot ku apa dia? Ya, hadis Nabi itu, bahwa hadis Nabi itu mengatakan, "Khaliful musyrikin wa waffirul lihya wa akhfus syawarib." Haddesanna Nabitta makkeda, "Khaliful musyrikin, berbedalah kamu dengan orang-orang musyrik." Bagaimana cara berbeda? "Wa waffiru," rawat, peliharalah jenggotmu, "wa akhfu," kemudian pangkas, cukur agatta, syawarib, iyanaritu kumis e. Ya, ada beberapa kesimpulan yang perlu kita paham di sini. Pertama, de' tomma tu namadosa tauwe narekko nafalihara kumisna. Ya, tapi pakaseki, tidak berdosa orang yang memiliki kumis. Ya. De' namadosa tauwe. Yang kedua, kesimpulanna makkeda, ternyata ro perintana Nabitta nasuroki rawa iro jenggo'e. Itu yang kedua. Yang ketiga, ternyata ro Nabitta de' tomma nangka napparentangngi makkeda patuoi jenggo'mu. Ka beda. Beda itu memelihara dengan menumbuhkan. Etosiko makkedaki menumbuhkan, patuoi anu de' gaga assalenna, baru kita mau adakan. Karena sekarang banyak dijual minyak-minyak penumbuh jenggot. Ya, de'na termasuk iya tauwe dalam haddesan Nabitta. Apa iya to Arae de'na pada to Indonesia. Magi to Arae genetiknya memang begitu, asalnya selalu tumbuh jenggot, na de'na pada di to Indonesia. Engka to maumpe-umpe jenggo'na, engka to manipi, engka to tacciddi-ciddi mi bilang. Ya. Memang genetiknya beda. Ya. Itu Arae manu mumpe. Ya. Ya. Jadi tidak dibenarkan, tapi tidak berdosa juga ketika beli minyak menumbuhkan. Aja mi tuli ikampanyeke makkeda pelihara jenggot, pelihara jenggot, hidupkan sunnah Nabi. Ya. Pak mega to tau mabbicara sunnaki maka tanre tapi wajib de nalaksanakan. Aja na sunnah tuli kampanye ke wajib de tajamai. Ya. Terbalik itu, tettai paddiolo sunnah e. Dan sunnah yang dimaksud di sini adalah memelihara. Ya, yaseng memelihara, merawat, ipiara-piarai. Ada kalanya harus dikasih sampo khusus, memelihara juga. Ada kalanya harus diperbaiki model-model, dicukur-cukur. Pada mato itu narekko mappiara bunga-bunga ki, Bu. Mappiara bunga-bunga ki, ya, tapi pajani wita lele bunga-bunga e. Ya. Mappiara bunga-bunga ki, ko mumpa-umpa i pangkas-pangkas si. Engka to bahkan semprot-semprot khusus, itu bagian daripada merawat, termasuk juga memelihara jenggot ini. Ya. Itulah yang dimaksud dalam hadis Nabi, "Wa waffirul lihya," peliharalah. Ya, jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tanda yang kedua, ya, tanda yang kedua dari iman, dari keimanan itu adalah al-haya, punya rasa malu. Ya. Engka siri yaddibolai. Ya, ada rasa malu. Rasa malu ini bisa jadi ditimbulkan oleh dua hal. Aga yero? Yang pertama naluriah, yang kedua imaniah. Aga bedana? Rasa malu naluriah itu, ya, timbul dari dalam diri, pole ri aleta. Sebagai manusia itu pada dasarnya punya rasa malu. Ya, kega pada-padanna. Ya. Engka ga jamana masijitta kue. Jokka ko tattanae de nabbajaju. To gaga to? Ya. De nabbajaju, ya, gora-gora koro, ya, nappitang ure'na, tidak ada. Apa masiriki? Masiriki mappitangi ure'ta. Masiriki mappitangi ketawwatta. Itu adalah rasa malu yang timbul dalam diri. Pole ko ilaleng aleta iyatu siri'e. Pole ko ilaleng aleta itu siri'e. Ya. Makanya juga bisa ditarik kesimpulan, akko engka tokko tu de naisseng pasilengengi ki ure'na tauwe. Ya, de naisseng pasilengengi, ya, ruang khusus, ruang umum, ruang privasi. Nafappada-padami maddasser ko ilaleng bola sibawa saliweng bola, berarti rasa malunya itu terkikis. Yang kedua, rasa malu yang ditimbulkan oleh imaniah. Asaba teppe, asaba engka papahamang agamata, sehingga masiriki pugoi adorakangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka ini disebut juga iman, ya, yarega siri karena imaniah, karena memahami persoalan agama, maka malu melakukannya. Kemudian yang ketiga, yang termasuk tanda keimanan adalah asyukru. Ya. Syukur, rasa syukur. Ya. Tabe taparjangka dampeng idi tolinoe, kira-kira aga metto melo mahalangiki untuk matterima kasih lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Degaga wedding mahalangiki, namappamula je tu cappa ule lettu cappa indo kaja sukku ancajingetta. Egana tau makkokkongnge misalna harus operasi matanya, harus operasi anggota tubuhnya yang lain supaya manyamengngi pappaneddinna. Na idi alhamdulillah jamana masijitta, sukku manemmua iye lanro aleta e. Inaro modala dasar tapake sukkuru. Aja na tabbale, cedde'mi bawang, ya, pakkuraganna bantuanna tolinoe, liwe' batena matterima kasih, baka melo massompa-sompa. Puang Allah Ta'ala tonroi massompa. Puang Allah Ta'ala tonroi sukkuru maraja, asaba assalenna sewwa-sewwa iya maneng, Puang Allah Ta'ala. Idi tolinoe perantarami. Makanya kalau ada orang yang membantu kita, selain mengucapkan terima kasih kepada dia, sejujurnya juga harus ada rasa syukur dalam hati. Makkeda iye Puang Allah Ta'ala. Iya. Angke'na matatta luar biasa. Egana tau, ya, melo melli mata, degaga newa sicocok, tapi ebu-ebu de Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, mappammula la jajiki, lettu makkokkongnge sicocokki, de to manangke akkafeddiriwi, isitta luar biasa, alhamdulillah. Muni maga bateta tu, ya, tolai isitta ko masolanni, degaga pappadanna. Yasengnge isi buku, isi palsu, yasengnge isi palsu tennia asli. Ya, ko agaga tennia asli, muni maga asse'na, muni maga kencanna itu isi bukutta, de tono nulle manre konro. Iya, siladde'ni manre anu makeddoe, apa tennia mettona asli. Ya, ero perbedaanna ebu-ebuna Puang Allah Ta'ala. Apa yang diciptakan Allah itu tidak bisa ditandingi oleh manusia. Apa idi rupa tauwe, Puang Allah Ta'ala mo pancajiki. Ya, jemaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, prinsipnya itu adalah selalu melihat nikmat Allah. Apa itu Puang Allah Ta'ala? Selalu memberi nikmat. Bahkan dalam sakit itu Allah selalu kasih nikmat. Kega pada-padanna, warekki contoh, warekki contoh pada-padanna tu, ya ko bolokekki. Kenapa Nabi itu ketika bersin mencontohkan membaca doa? Apa ternyata makanya doktoroe, ketika kita bersin, banyak sekali bakteri yang keluar, banyak sekali virus yang keluar, apa perlu disukkuruki. Mati ye ko mancaji boloe, berarti pertahanan kita tembus. Iya, iya tu boloe duang rupa. Boloe duang rupa, engka malawi, ya, macinnong, engka to matekke-tekke makudara pada cindoloe. Iya. Ettosi tu boloe narekko malawi-lawiwi, mapute-pute pada uwaiye, ternyata bakteri itu ketika sampai di sini langsung dikeluarkan, langsung ipessu. Itosi narekko runtuki bolo, makudara, matekke-tekke pada iyatu cindoloe, ya, itu sudah masuk, sudah tembus ke pertahanan, tapi lettu ilaleng igetteng paimeng massu. Luar biasa. Lasa nawerekki Puang Allah Ta'ala, sebenarnya itu adalah nikmat. Ampe itu anre gurutta mega, narekko de nangka namalasa lalenna tassiulengnge, biasana manenneng makkada nallufeka Puang Allah Ta'ala. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, tanda keimanan adalah sabar. Asabbarakengnge, ya. Sabar menghadapi ujian, sabar menghadapi musibah, sabbaraki lao ri sininna aga iya engka napattentu Puang Allah Ta'ala, ifoji togi, yaregga de ifoji. Ya, kita suka atau tidak suka, sabbaraki. Makanya nilai sabar ini luar biasa. Innallaha ma'as sabirin. Iyaro Puang Allah Ta'ala sibawai to sabbarae. Apa itu sabbaraki laleng monroe? Ilaleng monroe. Wedding jaji timutta makkeda sabbaraki, nakia belum tentu di sini. Iya. Belum tentu. Apa iya tu atie, ya, degaga tau mitai. Degaga tau mitai atinna seddi rupa tau ri lainna Puang Allah Ta'ala. Makanya jamaah dirahmati Allah, akko engka silessuretta farellu fassabbara, passabbarai, aja na idi tambai lasana. Iko pada-padanna waseng aja tatambai lasana, amatengngi bali bolata. Terrini kasi bali bolana. Menre iya sebbula. Yasengngi terriwi punna bolae, marajapi terrinna to bolae. He, talingakku e. Manengkai idi simelo tambai lasana tauwe, idi mi parellu passabbareng, sabbaraki. Aja tosini idi bora menre iya sebbola, apa mega to tau makkokkongnge, elenami jokka mattakziah, na eleni taksiai. Kan tujuan takziah itu memberi kesabaran, menguatkan. Tapi ternyata elenami tambai lasana tauwe. Ya, tabe taparjangka dampeng. Ya. Ini sering saya dapatkan ini. Ya. Dipassabbara itu. Kita harus memberi dukungan. Ya, maka inilah yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dicontohkan oleh agama kita, saling menguatkan. Watawasau bis sabr. Saling menguatkan dalam sabar, apa ko lennyeni asabbarakenna tauwe, biasa adorakanna tu cappa'na. Magi muapakkoro, cappuni sabbarakku. Magi muanu yanu, cappuni sabbarakku. Ya. Kalau kesabaran itu masih ada, maka keimanan ini masih tertanam dalam diri. Engkai teppe'e, tattana ko atitta. Magi muala gagana tauwe, cauni sabbara. Magi mufeddiri anu, cauni sabbara. Maka kuncinya bersabarlah, maka keimanan itu terjaga dalam diri kita. Jamaah dirahmati Allah, saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Ada empat tanda keimanan yang perlu kita pahami dan jaga dalam diri kita. Agero, nomoro seddi takwae, nomoro dua siri'e, nomoro tellu sukkuru'e, nomoro eppa sabbarae. Kita tutup dengan doa.